Estos son los 5 tornados más aterradores y destructivos del mundo. Apuesto a que el último te dejará en shock. ¿Cuál te parece más aterrador? Indícalo en los comentarios. Y no olvides que la suerte estará totalmente de tu lado si das like y te suscribes a mi canal antes de que termine el video. Tornado gigante. Es impresionante. ¿Por qué la gente se dirige hacia él? Siguiente. Tornado fantasma. Es realmente aterrador. Siguiente. Tornado doble. ¿Dos tornados a la vez? ¿Cómo es posible? Siguiente. Tornado masivo. Miren el tamaño de ese tornado. Arrasa con todo lo que se ponga en su camino. Siguiente. Tornado demoníaco. Este tornado da mucho miedo.